yarantumye umutayobewe ni Africanova. Ndabahaye ikaze kuri Mutima Bar. Nkunda abantu bakunda abandi. Yes, aha ni ku Mutima Bar. Ndi kuvuga yuko ndabatumiye mwese duhurire ngaha. Mwabonye ni ALFRED NKUNDABANTU ariko arabatumira kuri Mutima Bar, ni Africanova na MARAHABA BAND, Christian Xavier Ami Pro bazoba bahari nk'aba MC. Aba MC bagira batatu bose kizoba ari igikorane. Kwinjira ni kubuntu rafu. Kwinjira ni kubuntu ni kuri Mutima Bar. Ariko kandi bibutsa amasaha ni guhera 17 canke 18 umuziki wa watangiye kuvuga na DJ Montana hamwe na karaoke iryoshe ya MARAHABA BAND. Turabaramukije abakunzi ba BTV tongera tubaha ikaze mu kiganiro ni Friday Light Show. Friday Light Show ni misi yose ya gatanu kuva isaa 4 z'ijoro gushika isaa 6 sivyo garafa na mandi kumwe na DJ Rafa mwenyewe. Urakoze cyane Spox. Ni Friday Light Show nkuko yamaze kubivuga, kiganiro chama kiba imisi yose ya gatanu bagiye cy'isaa 4 gushika igihe cy'isaa 6 z'ijoro, ariko tukagira rediffusion kuva tukagisubiramo ku munsi wa gatandatu kuva igihe cy'isaha 10 umunani gushika igihe cy'isaha 10. Uno munsi turafise ibitari bikirere twabategura. Yes, turafise amakuru atari make ariko baza ko tuza guhera ku makuru avugwa kwa Africanova. Africanova ni umwe barimvyi bakomeye cyane, asanzwe akora ibikorwa byo bari mu gihugu ca Canada. Muramuzi mu ndirimbo nyinshi cyane, Kayitesi n'izindi nyinshi, ni wizire n'izindi nyinshi. Akaba rero aje gukora umuti, donc bavuga ni comeback change return of Africanova. Indirimbo yitwa Intwari za Demokrasi. Sivyo ni kuri Mutima Bar aho haza kubera iyi lancement, aza kuba ashigikiwe kumbure n'abandi baririmbyi. Hariho bibutsa amasaha ni guhera 17 canke 18 umuziki wa watangiye kuvuga na DJ Montana hamwe na karaoke iryoshe ya MARAHABA BAND na ALFRED NKUNDABANTU niyo azoba ari kugira tuvugirize umuduri. Turafise utu video turi muri repetition ya MARAHABA BAND, twari hariya kwa Michel RPS. Turafise aka video ka ALFRED NKUNDABANTU, ariko kandi turafise na video ya Africanova ariko aravuga atumira abantu muri ico giteramo canke muri ico gikorwa. Reka dutanguza aka video ka ALFRED hama dukurikirane twose tuce tugaruka tubabwire n'ibindi vyimirije. Dusabe mu binga bw'ivyuma bacema aka video. Nkunda abandi, nkunda abantu bayaga amahoro kuko munayo kwankana naca bimaze. Nkunda abantu muzo kwankana ukuruzo mukunde, uzo gukunda nukuruzo mukunde kuko munayo kwankana naca bimaze. Nkunda abantu bakunda abandi, nkunda abantu bayaga amahoro kuko munayo kwankana naca bimaze. Nkunda abantu. Yes, aha ni ku Mutima Bar. Ndi kuvuga yuko ndabatumiye mwese duhurire ngaha itariki 7 ku munsi wa gatandatu, aho tuzoba dufise igiteramo kizoba kishigikiwe cyane. Ariho nzoba ndi abantu bose mwifuza kubona ibikorwa byanje, ndi kuvuga nari maze igihe ntaboneka. Muzoze ku Mutima Bar, hazoba ari igiteramo kidasanzwe aho tuzoba turi kumwe n'umuririmbyi urangiranwa akomeye cyane Africanova. Akazoba ashira ku mugaragaro indirimbo yiwe yise intwari za Demokrasi. Ni kuvuga yuko mwese murahawe ikaze kwinjira ni kubuntu ku Mutima Bar. Ndazi ibintu byose byaho murazi ko bimeze neza. Kuva isaha 12 zo kumugoroba duhurire ngaha turyoherwe, turabe ibikorwa bya Africanova. Najewe ngaha nkunda abantu murayizi, dukubita umuduri, dusekeza karanga karyohe cyane. Mwese murahawe ikaze, karibu. Yarantumye umutayobewe ni Africanova. Ndabahaye ikaze kuri uyu wa gatandatu igenekerezo ry'indwi munyonyo kuri Mutima Bar. Muzoze kwirabira no kumviriza indirimbo yanje nshasha Intwari za Demokrasi. Bazokwerekana video yayo
mubona se mwiza maze imisi ngwitegereza oya amaboko hejuru gira guca cyoga ari maze imisi ngubona se nshuti ari maze imisi ngwitegereza unahobona bidashoboka bagumani nubiye kandi gukunda ubishuka icyifuzo k'inoti ya byose n'ubuzima bwanjye wizima ego cyane ngira baraheje kubona utu video dutandukanye gusa dusaba imbabazi ka video ka Africanova ka mbere ubuhinga bw'ivyuma ntivyakunze yuko kaja mu buryo ego kaja mu buryo ariko mwabonye ni ALFRED NKUNDABANTU ariko arabatumira kuri Mutima Bar ni Africanova na Marahaba Band Christian Xavier Ami Pro bazoba bahari nk'aba MC MC bagira batatu bose kizo ari igikorane kwinjira ni kubuntu rafu kwinjira ni kubuntu ni kuri Mutima